hnoi oc, wuov lengc jeiv haic nyei hnoi bun mbuo sienx Giduc nyei mienh, se maiv zeiz sa-bouc. Norm hnoi mbuo horpc zuqc ceng, horpc zuqc taaih, horpc zuqc a'hneiv, horpc zuqc njien-youh, horpc zuqc nauc nyitc, zeiz nyei fai? Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu Giduc, duqv zoux ziangx ninh nyei gong weic mbuo yietc zungv maanc mienh. Lengc jeiv nyei weic mbuo mv deix mienh zueiz naaiv ih hnoi oc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo Ziouv Yesu, Easter nyei gouv, Ziouv Yesu se daaih njiec baamh gen, daaih njoux lungh ndiev maanc mienh, tengx maanc mienh nyei zuiz. Ziouv Yesu daic leiz-baaix hmz wuov ndorm oc, zuqc zorqv mingh, zuqc mborqv, zuqc sai-yaev, zuqc zoux hoic kouv gorx, zuqc ding ziepc nzaangc jaax weic mbuo yietc zungv nyei zuiz. Mv baac ih hnoi se benx mbuo njien-youh nauc nyitc nyei hnoi, weic zuqc mbuo Ziouv Yesu maiv daic, aengx nangh daaih nzuonx tin-dorngh. Hnangv nor mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo lamh hnamv dorngx se dongh naaiv. Oc, mbuo sienx Ziouv nyei mienh se mbuo hiuv duqv gorngv mbuo Ziouv ziangh jienv, mbuo caux ninh ziangh jienv, ninh yaac ziangh jienv caux mbuo. Zeiz nyei fai? Oc, yiem mbuo Giduc nyei maengc. Hnangv meih mbuo mv gaengh duqv zipv fai mv gaengh duqv naaiv norm en, longx haic nyei en oc, yiem Ziouv Yesu Giduc nor, maiv dungx piatv norm hnoi oc, mienh muoz-doic. Welcome to all of you. Ndau wuov maaih deix lauh deix mv buatc. Ndau wuov, la'eix jiex hnangv mi'aqv? Where'd he go? Oh, okay. Welcome, you guys. Good to see all of you. Maaih deix mbuo lauh deix mv buatc. Maaih deix nor mbuo ih hnyangx daaih nzunc mv baac duqv lorqc. Easter mbuo daaih oc. Special occasion mbuo daaih, Christmas mbuo daaih, Thanksgiving mbuo daaih. It's okay, you know. Mbuo mv haih zanc-zanc daaih duqv taux. Haaix zanc mbuo daaih duqv taux benx norm qangx. It's really special occasion that, you know, you are here today. It's not a mistake. If you're a believer in Jesus Christ, He has died on the cross for your sins. So ih hnoi nyei hoc-dauh, Janx nyei gorngv grace that changes everything. Yie faan mienh nyei daaih duqv zuqc deix mv zuqc deix oc, njoux en dongh goiv yienc nzengc nyungc-nyungc. So ih hnoi yie gorngv taux deix Ziouv Yesu daic yaac nangh nyei gouv, mv baac mv zeiz gorngv taux naaic, mv baac yie gorngv taux buo nyungc ih hnoi bun mbuo oc. Mbuo hiuv duqv gorngv oc, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo yaac haiz yaac duqv doqc, yaac duqv haiz yaac duqv doqc, yaac duqv hiuv gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc oc, njiec baamh gen daaih tengx mbuo nyei zuiz. Ninh daaih yaac daic oc, yaac biopv, yaac buo hnoi aengx nangh faaux tin-dorngh mingh. Hnangv nor, mbuo nyei sienx fim se dongh naaiv, zeiz nyei fai, mienh muoz-doic? Mbuo za'gengh oix zuqc sienx gorngv Ziouv Yesu gengh zien, za'gengh maaih, za'gengh daaih, za'gengh daic, yaac za'gengh nangh. Hnangv nor, so waac naaic yie naaic gaax meih mbuo yietc zungv nyungc, maaih haaix nyungc eix leiz oc, Ziouv Yesu daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo maaih haaix nyungc eix leiz? So bun mbuo jangx taux haaix nyungc gouv yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo zipv duqv wuov, haih tengx duqv mbuo yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien oc. Hnangv nor, mbuo ih hnoi mbuo mangc taux Ziouv Yesu nyei nangh daaih nyei qaqv, ninh nyei hatc maaz, ninh nyei cuon-nernh oc, daic hingh jiex daic nyei qaqv nyei cuon-nernh, zoux mbuo mv zuqc yiem zuiz nyei buoz-ndiev. Ih hnoi mbuo hoqc taux buo nyungc oc, mienh muoz-doic. Da'yietv, Ziouv heuc lorz mbuo. God calls for all of us. Okay? Da'nyeic, Ziouv hnamv yaac korv-lienh mbuo. Da'faam, jaaix haic nyei zingh zoih. Dangh mbuo daaih porv mengh longx deix, mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Zaangc Diex Tin-Hungh, dorh siec Ziouv Tin-Hungh nyei en oc. Tin-Hungh, meih gengh ndau wuov longx jiex ndaangc. Meih gengh hnamv haic yie lungh ndiev maanc mienh. Meih nyei za'eix mbenc ziangx ndaangc meih zeix cuotv yie mbuo mienh maanh nyei naaiv lungh ndiev. Maiv gunv yie mbuo ndongc haaix ziqc zuiz meih Ziouv Tin-Hungh, maiv gunv yie mbuo ndongc haaix nyei la'hopv, maiv gunv yie mbuo ndongc haaix nyei waaic, Ziouv aac, meih maiv nqemh. Meih hnamv yie mbuo zungv biux mengh yiem meih nyei kuv ndoqc Dorn, Ziouv Yesu Giduc, njiec baamh gen tengx yie mbuo ndaam yie nyei zuiz. Yie mbuo horpc zuqc zipv naaiv deix zuiz, mv baac Ziouv tengx yie mbuo ndaam nzengc. Yie mbuo laengz zingh meih Tin-Hungh ih hnoi maaih buonc yie mbuo yiem naaiv juangc jienv houc, juangc jienv ceng, juangc jienv a'hneiv weic Ziouv nangh daaih ziangh jienv yiem yie mbuo nyei maengc. Tov Singx Lingh ganh dorh yie, tov Singx Lingh ganh bun yie mbuo haih bieqc hnyouv muangx nyei mienh, tengx yie douc naaiv deix waac yiem Ziouv nza'hmien, nyungc-nyungc maiv pien yaac maiv pioux. Tov Tin-Hungh ganh tengx yie oc, yaac tov Ziouv ganh guangc nyei zuiz. Da'faanh haaix norm dorngx yie ziqc zuiz meih Ziouv Tin-Hungh, norm ziouc tov Singx Lingh dorh koi daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv heuc lorz mbuo. Hnangv jiex gorngv nor, mbuo nyei gouv mbuo haiz taux Easter, Ziouv Yesu daic, Ziouv Yesu yaac nangh. Hnangv Ziouv Yesu kungx daic hnangv nor, mbuo maaih lamh hnamv dorngx nyei fai, mienh muoz-doic? Mbuo mv maaih lamh hnamv dorngx lorqc. Naaic mv maaih haaix nyungc hatc maaz, mv maaih haaix nyungc qaqv, mv maaih haaix nyungc lingc. Mv baac Ziouv Yesu daic, ninh yaac nangh daaih, se daaih hingh jiex oc daic nyei qaqv. Hnangv yie gorngv nor, nyungc weic haaix diuc Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Yie hnamv daaih meih mbuo hiuv nyei lorqc. Okay, I think you all know, right? You know why? So hnangv nor bun mbuo ih hnoi mbuo mangc taux hnangv mbuo oix hiuv taux weic haaix diuc Ziouv Yesu daic nor, mbuo zuqc mangc nzuonx nqaang oc. Mbuo mangc nzuonx nqaang kuv jaang jiez gorn tin deic douh zeiz nyei fai oc? Zuiz yiem haaix jiez gorn daaih? Bungx hec nyei lorqc. Zuiz jiez gorn yiem Aa^ndam caux Haawaa zeiz nyei fai oc? Zuiz jiez gorn yiem Aa^ndam caux Haawaa. Aa^ndam caux Haawaa yiem wuov E^nden Huingx, ndongc haaix nyei njang-laangc, ndongc haaix nyei dunh yunh, ndongc haaix nyei baengh orn, weic zuqc ninh mbuo maaih Ziouv Yesu, Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem wuov norm ziangh hoc. Mv baac hnangv nor, ninh mbuo ndongc naaic njien-youh, Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem jienv, Tin-Hungh mbenc ziangx nyungc-nyungc bun ninh mbuo. Mv baac weic haaix diuc ninh mbuo zuqc maiv muangx Tin-Hungh nyei waac? Mbuo mangc yiemc Ging-Sou oc, Tin Deic Douh 3 zaang 6 yiemc. Lomh nzoih doqc, mbuo wuov dauh m'sieqv dorn mangc buatc wuov zungh biouv nzueic haic, nzueic nyei, daix nyanc kuv nyei, ninh ziouc gaeqv daaih nyanc aqv, aengx bun deix ninh nyei nqox nyanc. Yiem naaic jiez gorn zuiz bieqc lungh ndiev maanc mienh. Ziouv Tin-Hungh mbenc ziangx longx haic bun ninh mbuo, mv baac baamh mienh nyei hnyouv maiv buangv oc. Doix-dekc Tin-Hungh nyei waac njaaux ninh mbuo. Yiem naaic dauh sieqv dorn weic zuqc ninh jiez gorn bun naang nduov, jangc dorn ndaam-dorng zeiz nyei fai? Aav dangh mbuo buatc taux Ziouv Tin-Hungh mingh lorz naaic haaix dauh? Se naaic m'sieqv dorn oc, naaic m'jangc dorn oc. Zoux jangc dorn mv gunv m'sieqv dorn jiez gorn zipv nyanc muangx mienv nduov, mv baac m'jangc dorn zuqc ndaam-dorng oc. Zoux hnangv nor, weic laaix m'dauh sieqv dorn fai weic laaix Aa^ndam caux Haawaa cingx daaih zuiz jiez gorn daaih oc, yiem naaic cuotv daaih. Nyungc dongh ninh mbuo nyanc liuz naaic benx haaix nyungc? Ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh, ninh mbuo zorqv naaic biouv nyanc liuz benx haaix nyungc? Ninh mbuo yiem Ging-Sou mbuo m'zing nqoi, hnamv duqv tong. Ninh mbuo yaac laengh gaengv, ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo laengh gaengv nyei yiem. Ninh mbuo yaac nyaiv, zeiz nyei fai? Ninh mbuo yaac nyaiv, ninh mbuo yaac gamh nziex, ninh mbuo hnangv nor zoux. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv ninh mbuo mingh bingx, yiem wuov longx, mingh bingx Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc ziex nzunc mv baac mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh maaih ziex norm dorngx lorqc nyei muoz-doic. Mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh daaih, mbuo nyaiv Tin-Hungh oc. Mbuo haiz mbuo nyei zuiz naaic gengh hniev gorx hoic gorx mbuo, mv daan mbuo ganh mv baac mbuo nyei muoz-doic, mienh muoz-doic, mbuo nyaiv gorx-youz gorx-muoc. Nzunc baav mbuo baac bingx Tin-Hungh nyei lorqc. Mv daan bingx Tin-Hungh mv baac bingx mbuo gorx-muoc, zeiz nyei fai oc, mbuo mienh muoz-doic. Hnangv nor weic naaiv kang yiem naaiv zuiz jiez gorn daaih, se daaih Ziouv Yesu se daaih Tin-Hungh se za'eix haih zoux ziangx yiem mbuo dauh dauh nyei maengc. Weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv nyungc-nyungc ni oc, Tin-Hungh buatc nzengc. Ndaangc ninh zeix cuotv Aa^ndam Haawaa, zeix cuotv huingx naaic, ninh zungv hiuv duqv gorngv m'deix mienh naaic, da'maaih norm hnoi maiv muangx nyei waac, daaih ziqc zuiz yie nyei. Mv baac Tin-Hungh lorz nyei ziangh hoc, Tin-Hungh mingh lorz ninh mbuo nyei ziangh hoc, mbuo mangc taux oc, Tin-Hungh heuc ninh mbuo, Tin-Hungh heuc ninh mbuo yiem Tin Deic Douh 3 zaang 9 yiemc. Maiv gunv mbuo bingx haaix norm dorngx, Ziouv hiuv nyei lorqc. Mbuo bingx maiv mbueiz Tin-Hungh oc. Tin-Hungh buatc nzengc nyungc-nyungc hnangv nor. Mv baac Ziouv Tin-Hungh heuc wuov dauh m'jangc dorn naaic, a'jang m'sieqv dorn jiez gorn, mv baac ninh heuc wuov dauh m'jangc dorn, cingx hnyungv heuc m'sieqv dorn, weic zuqc Tin-Hungh zeix Aa^ndam ndaangc, benx m'nqorngv mbuo ndaam-dorng m'jangc dorn aqv. Zoux hnangv nor, mv baac Ziouv Tin-Hungh heuc wuov dauh m'jangc dorn, Meih yiem haaix laeh? Mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh mv hiuv fai? Tin-Hungh nyei huingx ninh ceix daaih ndongc haaix longx, meih mingh bingx naaic meih hiuv duqv Tin-Hungh mv buatc meih. Mbuo yiem naaiv mbuo bingx biauv zoux haaix nyungc beic ndiev Tin-Hungh hiuv nyei oc, mienh muoz-doic. Tin-Hungh hiuv duqv gorngv Aa^ndam Haawaa mingh bingx wuov, ninh eix naaic gaax meih yiem haaix laeh. Ninh hiuv nyei lorqc. Zuqc Tin-Hungh hiuv duqv nyungc-nyungc. Ninh hiuv duqv liuz, ninh hiuv duqv deix ziqc zuiz, hiuv duqv deix dorngc liuz, wuov deix gamh nziex nyaiv, bingx weic zuqc ninh mbuo laengh gaengv meih ni, ninh mbuo m'zing nqoi meih ni. Ninh oix naaic oix lorz wuov deix se ninh mv zeiz gorngv oix hemx wuov deix lorqc. Tin-Hungh mv hemx ninh mbuo. Ging-Sou gorngv mv nauc ninh mbuo, mv nzorng ninh mbuo, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh korv-lienh, Ziouv Tin-Hungh oix hiuv duqv gorngv ninh mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh naaic weic haaix diuc, oix bun ninh mbuo maaih qangx koi ninh mbuo ganh nyei hnyouv, nyiemc ninh mbuo ganh zoux dorngc. Tin-Hungh buatc nzengc lorqc. Mv daan naaic, mv baac Tin-Hungh bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv, Hei, meih ziqc zuiz yie mi'aqv, yie mbuox meih hnangv nor, zuiz meih ganh zuqc ndaam-dorng. Zeiz nyei fai? Ninh mbuo ganh zuqc ndaam-dorng ninh mbuo nyei zuiz. Dangh mbuo mangc taux ninh mbuo ndaam-dorng nyei zuiz haaix nyungc oc. Mv daan naaic, Tin-Hungh yaac hiuv duqv Tin-Hungh oix bun ninh mbuo maaih qangx liuc leiz ziux goux ninh mbuo. Mbuo mangc taux nor, Tin-Hungh zungv ninh mbuo laengh gaengv nyei yiem, ninh mbuo nor zorqv ndiangx-normh daaih buang. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, ninh zoux hnyouv zorqv wuov saeng-kuv nyei ndopv daaih zoux lui-houx bun ninh mbuo zuqv. Gunv ninh mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh mv baac Tin-Hungh daaih lorz ninh mbuo oc, mienh muoz-doic. Hnangv mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei oc. Yie gorngv mbuox mbuo, jangx zuqc nyei fun-sieqv guaax fun wuov, maaih nzunc nor ninh zorqv ndau wuov juice daaih hopv oc, za'gengh kungx ninh nyei sin lorqc, ninh hnangv nor, ninh lui-houx la'hopv nzengc, siqv nzengc, za'gengh tiux bingx. Biauv naaic meih bingx naaic, yie hnangv nor lorz mv buatc meih laaix oc, yie hiuv nyei lorqc meih bingx haaix naaic. Oc, ninh gamh nziex, ninh lui-houx la'hopv nzengc, ninh tiux bingx, yie hnangv nor zoux, yie mingh lorz ninh. Oc, weic zuqc ninh nyaiv, ninh mv daaih lorz yie lorqc. Yie mingh lorz ninh, lorz buatc ninh daaih manc-manc oc, mbuo mv hemx lorqc. Haiz qiex jiez nyei mv baac mbuo zuqc manc-manc, weic zuqc ninh ca'bouc zoux oc. Ninh manc-manc, manc-manc gorngv ninh, manc-manc njaaux ninh, weic haaix diuc meih hnangv nor zoux naaiv, diuh nzunc mv dungx oc. Yie hnangv nor zoux, yie tengx ninh yienc nqoi ninh lui-houx, tengx ninh nzaaux sin oc, aengx zorqv siang lui-houx zuqv jienv bun ninh. Tin-Hungh yaac hnangv naaic nor oix zoux weic Aa^ndam caux Haawaa, oix zoux weic mbuo nyei ziangh maengc, da'faanh mbuo ziqc zuiz ninh oc, maiv dungx biaux, maiv dungx bingx oc, maiv dungx nyaiv, weic zuqc mbuo dauh dauh oc, dauh dauh mbuo buangh zuqc naaiv nyei. Zoux hnangv nor se daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu oc, ninh daaih daic weic mbuo dauh dauh. Ninh aengx nangh nzuonx tin-dorngh mingh, bun mbuo jangx taux gorngv gunv mbuo nyei zuiz ndongc haaix nyei hlo, maiv dungx hnamv nzuonx lorz Ziouv Tin-Hungh. Meih mingh lorz ninh nor, ninh daaih lorz meih oc. Hnangv meih mingh lorz ninh, meih zieqv duqv meih dorngc nor, ninh daaih lorz meih, ninh mborqv njaaux meih nor, mbuo duqv diev, zeiz nyei fai? Oc, kouv nyei, muoz-doic. Mv baac bun mbuo jangx taux gorngv meih yiem haaix laih. Tin-Hungh naaic gaax meih nyei ziangh maengc, ih zanc meih yiem haaix laih? Meih bingx yie, meih zoux hnyouv dorngx, gunv da'nqaang daaih lorz yie oc. Yie a'hneiv nyei, yie a'hneiv nyei, caux meih jiu tong, maaih buonc ceix meih faaux jiex daaih, maaih buonc zorqv meih fioux cing-nzengc yiem Ziouv Yesu Giduc. Hnangv nor, norm ih hnoi naaiv Easter nyei gouv se bun mbuo jangx taux gorngv Ziouv Yesu daaih lorz mbuo zuiz-mienh. Mbuo mv zeiz dunh yunh nzoih nyei mienh. Ninh mv zeiz daaih lorz butv zoih butv zieqv nyei mienh. Ninh daaih lorz zuiz-mienh, weic zuqc ninh oix tengx mbuo guangc mbuo nyei zuiz. Zoux hnangv mbuo nyei ziangh maengc, mbuo maaih zuiz hoic jienv mbuo, maaih zuiz linc jienv mbuo, dorh jienv mbuo mingh yangh dorngc jauv. Gunv muangx haiz Ziouv Tin-Hungh nyei waac, ninh yaac daaih lorz mbuo, maiv dungx zuov. Haiz gorngv maiv dungx zuov taux ninh lorz mbuo. Mbuo ganh zuqc mingh lorz ninh. Mbuo zuqc mingh tov ninh gorngv, zieqv duqv gorngv, Ziouv aac, yie yiem naaiv, yie ziqc zuiz meih, tov meih tengx yie oc. Tov meih tengx yie oc. Hnangv wuov dauh dorn-dingc laaih wuov, ninh zoux haaix nyungc? Ninh die mingh lorz ninh fai? Zeiz lorqc. Ninh mingh gau, zaux gau, maiv lamh kaux dorngx aqv, ndortv naanc aqv, caux dungz nyanc dungz nyei lai-hnaangx, zieqv duqv ninh nyei die nyei en-zingh. Ninh hnangv nor zoux, ninh nzuonx lorz ninh die, zeiz nyei fai? Mv gaengh taux haaix, ninh die zungv a'hneiv gorngv mv fungc aqv, tiux jienv mingh qam ninh, daix dungz, zorqv lui-houx mbu'ndongx nzaeng, longx haic nyei. Hnangv nor oc, norm fangx zeiv se bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv meih. Maiv gunv ndongc haaix, mbuo funx gorngv mbuo mv zic zinh lorqc, Ziouv Yesu daic weic mbuo. Hnangv nor hnangv mbuo daaih lorz ninh, ninh hnangv nor laengz nyei ngaengc waac, da'yietv Yo^han da'yietv zaang da'juov yiemc. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Dongh naaiv mienh muoz-doic, weic Ziouv Yesu zuov jienv mbuo daaih, ninh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, ninh fioux mbuo cing-nzengc. Ninh ganh nduqc dauh maaih qaqv, maaih hatc maaz, maaih lingc haih guangc mbuo nyei zuiz. Mv gunv meih mbuo nyei zuiz ndongc haaix hlo, mienh muoz-doic aac, gunv bungx hnyouv oc. Nor yie bungx diqv dien fangx bun mbuo mangc taux, maaih naaiv fangx se, video se gorngv taux maaih dauh die caux ninh dorn oc. Liuz mbuo mangc taux ninh nyei dorn zoux nyei nyungc zeiv oc, ninh daeng yiem ceux ndongc haaix liuz hnangv naaiv nor, bun taux gorngv mbuo Ziouv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo oc. Yie bungx naaiv bun mbuo mangc, mangc gaax, cuotv nor lomh nzoih ndaauv deix, mv baac yie fungx mingh wuov ndaangc, siepv deix. Oc, yiem Janx lorqc. Cuotv daic loh, Daniel. My dad has always liked fixing things. What did I do? Feels like he was always in the middle of a project. And sometimes he'd let Yie yiem biauv zoux duqv ziex lorqc. Muangx gaax mbuo camv nzunc hnangv dauh fu'jueiv nyei fai orqc, yiem mbuo nyei maengc. Ninh daeng yiem, ninh ganh hnangv, ganh ninh haaix nor zoux. Nzunc baav kaeqv jiex daaih ninh gorngv curiosity wuov, naaiv haaix nyungc ga'naaiv naaic yaac kuh nyanc naaic nziaauc nyei. Naaic mbuo hiuv duqv haaix nyungc nyei hnangv, naaic wuov engine oil wuov. Yaac OK, yie mingh ndaangc siepv deix oc. Ninh jaav dorh daaih jiuv nziaauc lorqc. Zoux gau haaix nor oc. Ninh haaix nor zoux. Nzunc baav mbuo bun zuiz yiem mbuo nyei maengc ceux gau, zuiz buangv nzengc aqv. Orqc, mbuo maiv lamh kaux dorngx aqv. Mbuo longc mbuo nyei banh zeic, mbuo nyei za'eix mangc gaax mbuo haaix nor noic duqv zuiz nzengc. Hnangv dauh dorn nor ninh haaix nor zoux. Ninh mingh lorz ninh die oc. Ninh seix mangc gaax ninh ganh haih nzaaux duqv nzengc fai oc. Yie aengx forward deix. Zoux gau, gauh la'hlopv, norm-norm dorngx haaix nyungc la'hlopv nzengc. Buoqv zuqc mbuo nyei zuiz naaic mv daan mbuo ganh, haih njiec taux mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo nyei gorx, mbuo nyei youz. Haaix nyungc ninh seix nzengc aqv. Maiv noic duqv nzengc. OK, yie bungx naaiv, nzunc ninh haaix nor zoux. Korv-lienh, ninh banh zeic nzengc aqv, mienh muoz-doic. Za'eix nzengc aqv. Gunv daaih lorz Tin-Hungh oc. Gunv heuc jienv lorz. Ninh die haaix nor zoux. Whatever it is. Okay. Gunv koi meih mbuo nyei hnyouv bun Tin-Hungh oc. Tin-Hungh hnangv dauh die nor, suonc hnyouv suonc eix, maiv hemx, hnyouv mun weic zuqc ninh nyei dorn nyei zoux nyei zuiz. Tin-Hungh hnyouv mun weic mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh oix hnangv nor, mienh muoz-doic, yiem mbuo nyei maengc. Muangx naaiv oc. Mangc gaax ninh die nor gorngv oc. You had yourself a bit of a battle here, huh? I think we're gonna need some stronger stuff. Ninh gorngv, we're gonna need something stronger stuff. Haaix nyungc haih nzaaux duqv mbuo nyei zuiz? Mv gunv meih zoux nzengc nyungc-nyungc lorqc, kungx Tin-Hungh ganh duqv dau haih guangc mbuo nyei zuiz. I think I got this. Oh, from slide. Yeah, from current slide. Okay, current slide. So bun mbuo jangx taux oc, mienh muoz-doic, yiem mbuo nyei maengc, hiuv duqv mbuo dauh dauh zuqc zuiz Tin-Hungh nyei lorqc. Mv dungx mbuo ganh zorc mbuo ganh aqv. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh oc, weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Da'nyeic, Ziouv hnamv yaac korv-lienh mbuo hnangv dauh die nor oc, hnamv haic korv-lienh haic ninh nyei dorn, weic ninh nyei dorn ziqc zuiz, maiv muangx ninh nyei waac. Mv baac ninh maiv guangc. Tin-Hungh oix biux mengh mbuo nyei zuiz bun mbuo, oix bun mbuo yaac koi hnyouv bun ninh. Weic zuqc mbuo nyei zuiz naaic mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Hnangv jiex gorngv nor, Aa^ndam caux Haawaa nyei zuiz ninh mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Tin-Hungh gorngv hnyouv ninh mbuo nyei zuiz. Mbuo gorngv m'sieqv dorn hnangv nor, zuqc maaih gu'nguaaz kouv cingx daaih haih duqv yungz. Mv daan naaic, m'sieqv dorn yaac zuqc meih nyei nqox gunv meih. Ging-Sou nyei waac oc. Jangc dorn hnangv nor, Aa^ndam ninh gorngv hnangv nor, meih weic meih zoux gong kouv cuotv hanc ziex dorh se duqv nyanc. Zeiz nyei fai, jangc dorn? Mv baac dongh naaiv aqv, ninh mbuo mun hnyouv jiex, ninh mbuo i dauh, Tin-Hungh zunc ninh mbuo cuotv E^nden Huingx. maiv duqv caux Tin-Hungh yiem. Ninh mbuo mangc duqv buatc yie, ok, yie bungx nyei, laengz zingh yie mangc duqv buatc nyei. So ninh mbuo i dauh naaic mv duqv yiem E^nden Huingx, orqc, zuqc leih Tin-Hungh go mi'aqv. Weic haaix diuc? Weic ninh mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh hnamv gorx ninh mbuo lorqc, mv baac weic mbuo nyei zuiz naaic ninh mbuo ganh zuqc ndaam-dorng, mienh muoz-doic. Hnangv nor Ging-Sou daaih mbuox mbuo gorngv, mbuo dauh dauh, mbuo dauh dauh mienh naaiv daaih ziqc zuiz Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh maaih za'eix longx haic yiem ninh nza'hmien buonc oc, ninh mbenc ziangx oix tengx mbuo dauh dauh. Hnangv nor, yiem Lomaa Sou da'6 zaang 23 yiemc, weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Wuov zanc Tin-Hungh nyei njang-laangc caux Aa^ndam caux Haawaa yiem, weic ninh mbuo nyei zuiz hnangv nor leih go, weic mbuo mouz laanh mienh nyei zuiz leih Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Yie mbuo hnangv nor zoux. Zuiz se haaix nyungc yaac da'faanh mbuo hnamv nyei jauv, mbuo gorngv nyei waac, zoux nyei sic, dongh ziqc zuiz Tin-Hungh, hietv Tin-Hungh nyei hnamv wuov, naaic se zuiz. Mv zeiz gorngv daix mienh aqv, kungx daix mienh nyei zuiz. Gorngv-baeqc yaac benx zuiz, nzorng mienh yaac benx zuiz. Mbuo hnyouv hnamv oix zoux hoic mienh yaac benx zuiz, mienh muoz-doic. Hnangv nor mbuo dauh dauh zoux nyei zuiz naaic, maiv dauh dunh yunh nyei naaiv baamh gen oc. Mbuo mangc gaax Aa^ndam caux Haawaa yiem wuov huingx caux jienv Tin-Hungh zungv ziqc zuiz aqv. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Hnangv nor, zuiz yiem mbuo nyei maengc naaic bun mbuo leih go Tin-Hungh nyei hnamv, zeiz nyei fai? Bun mbuo yaac fih hnangv nyei oix bun mbuo nyei hnamv taux mbuo nyei gorx-youz. Mbuo mv maaih orn-lorqc, mv maaih baengh orn weic mbuo nyei zuiz. Gauh kouv jiex zuiz zoux bun mbuo nyungc. Zuiz, Lomaa Sou da'6 zaang 23, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic. Zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic. So hnangv nor naaic, mbuo nyei ndaam-dorng naaic, zuiz yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo naaic mv ziqc zinh nyei, mbuo zuqc daic aqv. Naaiv se da'yietv kang. Laengz zingh Tin-Hungh, ninh nyei mv joux waac naaiv yiemc Ging